Fulan Janeiru to'o Juñu tinan ne'e, Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar transfere ona pasiente ba Ospitál Rai Liur hamutuk 130. Diretora Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar, Ministériu Saúde relata, Junta Médika aprova pasiente hamutuk 343, husi númeru ne'e, Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar transfere ona pasiente hamutuk 130 ba ospitál sira iha Malázia, no pasiente 32 mós hein hela atu transfere ba Rai Liur, maibé to'o agora seidauk iha resposta husi ospitál ne'ebé Ministériu Saúde identifika. Pasiente ne'ebé maka haruka sira hetan aprovasaun Junta Médika, haruka mai ami-nia fatin 343 pasiente. 343 pacientes, ne'e mak barak loos. Ne'ebé transfere ba liur 130, haruka ba rai liur tiha ona. I 32 pessoas ne'ebé hetan aprovasaun ona husi Exelénsia Ministra, Exelénsia Señora Ministra, maibé ospitál, ami kontaktu ospitál, ospitál sira seidauk iha resposta bainhira ami transfere sira. Ne'e mak ita hamutuk 162 pacientes ne'ebé maka 130 bá tiha ona, i 32 sei hein atu bá. I seluk ne'ebé mak ohin ha'u temi, ne'e sei hein, ami sei prosesu dokumentu, sei hein aprovasaun, foin bele bá. Diretora Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar mós informa, pasiente sira ne'ebé governu halo transferénsia ba rai liur ne'e, maioria moras kankru no moras fuan. Sira ne'ebé bá ne'e maioria, primeiru lugár maka kankru. Ne'e númeru 1, 51 pessoas, ema 51 orang. 50 pessoas, i feto 30, mane 21 pessoas. I segundu lugár maka moras fuan. Moras fuan iha 19 pessoas. Mas maioria mane moras fuan. Feto, mane 16 pessoas, feto três pessoas de'it. I restu ne'e moras ne'ebé maka variadu, balu husi, balu atu bá opera, balu ho problema urologi, urologi ne'e saluran kemih ne'e, liuliu ba mane sira ne'e, sira kan ruma afeta buat ida-ne'e barak liu. Ne'ebé sira hamutuk 130 pessoas ne'ebé mak sai ba rai liur ona. Feto hamutuk 54, mane 76 pessoas, 130. Iha ne'ebá ne'e ospitál ne'ebé maka ba PCMC ne'e, hein pasiente na'in-rua, i ba Sunway na'in-rua, i ba KPJ ne'e mak 29 pessoas mak sei hein. Tanba sira-nia prosesu ne'e, sira-nia prosesu ospitál ida-ne'e iha nia sistema. Aleinde pasiente komún ne'ebé Ministériu Saúde halo ona transferénsia ba rai liur, husi fulan Janeiru to'o fulan Juñu ne'e, Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar simu pasiente veteranus husi Junta Médiku hamutuk na'in 84, husi númeru ne'e 38 transfere ona ba rai liur. No iha tinan 2025 Ministériu Saúde transfere ona pasiente na'in 100 resin ba Ospitál Rai Liur hodi halo tratamentu. Ekipa kobertura, GMN.